Cincu de martzu duamilla e dexiotu, saludi, beni benius a Noas in Curtzu, inghitzaus cun is eletzionis una dì intera de is seti de mengianu a is undixi de sa noti po s'arrinnovu de is Càmeras, su Senau e cussa de is deputaus. Milleotuxentutrintotu setzionis aparixaras in totu s'ìsula, unu millioni trexentusessantotumilacuatruxentusotantadus is sardus chi ant pòtziu votai, sescentusessantacincumiladuxentutrintunu òminis e setixentutremiladuxentucincuantunu fèminas, binticincu is rapresentantis chi ant a setzi in Parlamentu, dexesseti deputaus e otu senadoris. Afluentza prus bàscia cunfroma a is risultaus bècius in Sardigna, a sa serrara a is undixi de sa noti aiat votau su sessantacincu po centu de chini teniat diritu po cantu pertocat a sa Càmera de is Deputaus, sessantases po centu po su Senau. In su duamillaetrexi s'afluentza fiat lòmpia a su sessantotu vìrgola dus po centu. Bincit sa truma de centru-dereta cun sa Lega chi ndi sorigat e nci passat a Forza Italia, Cinque Stelle primu partidu sderruta de su Partidu Democràticu. In Sardigna su Movimentu Cinque Stelle lompit a su corantadus po centu e est su primu partidu in s'ìsula. Su centru-dereta pigat su Trinta virgola otu po centu a sa Càmera de Deputaus e su trintunu a su Senau. Su centru-manca dexesseti virgola seti po centu a sa Càmera de Deputaus e su dexesseti virgola noi a su Senau. Lìberi e Ugualis si frimat a su tres virgola unu po centu a sa Càmera e su dus virgola noi po centu a su Senau. In Sardigna si presentat po sa prima borta fintzas su progetu Autodeterminatzioni, lista chi ponit impai movimentus indipendentistas e sovranistas, at pigau su dus virgola tres po centu a sa Càmera e su dus virgola ses po centu a su Senau. E andaus a sa pàgina de sa crònaca, Carbònia, sa Guàrdia de Finantza de Casteddu in s'atividadi de controllu a is impresas at agatau tres dipendentis chi traballant chene assiguratzioni in una sociedadi edili de Carbònia. Su titolari ddus aiat assuntus a totu is tres, ma mai ddus aiat cunsignaus is bustas paga. Unu de is dipendentis fiat assuntu part-time ma traballat a s'oràriu prenu. Su propietàriu est stètiu signalau aici po depi pagai is òneres previdentzialis e assistentzialis e nc'at essi po issu fintzas una santzioni. Teulada, po tres annus no aiant dichiarau su dinai guarangiau po essi apesonau dus imòbilis in is comunus de Teulada e Domus de Maria. Sa Guàrdia de Finantza de Sarroca at agatau aici dus titolaris chi de su duamillaetrexi a su duamillaesexi ant donau custus edifìcius in afitu chene dichiarai nudda a su fiscu. A parris de is finantzieris nc'est una evasioni paris a cincuantasetimila sescentusbinticincu eurus chi no funt dichiaraus. Imoi is propietàrius ant a depi pigai pagai is tassas chi no ant versau. Calasera su Comunu at donau su nulla osta po unu pranu de lotizatzioni noa intre is arrugas Mazzini e cussa de is Sicilianus. Una possibilidadi fintzes po sa imprenditoria turistica, poita in su nulla osta nc'est fintzes sa possibilidadi de ponni impai is lotus e duncas po podi fai struturas ricetivas. Sa lotizatzioni est in localidadi costiera e no est atesu de is plàgias de Calasera. E lompeus a is noas de utilidadi, in Nuxis, s'amministratzioni fait scì ca in sa dì de mèrcuis seti de martzu duamillaedexiotu at a mancai sa currenti de is noi de a mengianu a is cuatru de merì. In su giassu de s'enti funt inditadas is arrugas de is traballus, po nexi de s'amancu de sa currenti, Is ufìcius comunalis e sa biblioteca comunali ant a abarrai serraus, ant a torrai a oberri comente sempri in is oràrius stabilius in sa dì de s'otu de martzu. Tra talias si fait scì chi est stètiu publicau s'avisu po sa seletzioni de. S'assuntzioni de personali a tempus determinau de impreai in is cantieris comunalis. Si fueddat de otu operajus comunus cun cuntratu po dipendentis e sòcius de is cooperativas socialis. Is preguntas ant a depi lompi a inghitzai de sa dì de oi e nci at essi tempus finas a su sexi de martzu chi 'enit. Custa fiat s'ùrtima noa, gràtzias a totus de essi sighiu s'informatzioni in sardu in Canale Cuaranta. Chi si fait prexei si torraus a atobiai crasi. Adiosu.